Community Link is a social prescription project that has been designed to help people who are attending GP services and other health services for reasons that are not clinical. So reasons such as perhaps being a little bit lonely, needing help with housing issues, or just needing that social support. So again, attending a GP or other services is just not the appropriate service. They're not going to get the help that they deserve and need, and also it's putting additional pressure on GPs. Fi ydy'r swyddog cyswllt gymunedol i'r Presgripsiwn Cymdeithasol. Cynllun newydd di hwn, dwi'n gweithio efo pobl ella sy'n mewn angen sydd yn mynd i weld yr GP. Dwi'n trio gweld pobl yn y lle GP neu yn Mantell Gwynedd. Gan bo fi allan o waith a bod gen i gyflwr meddygol, felly do'n i'm yn cymdeithasu llawer, felly a ni'n mynd allan o tŷ. So, ys i fama i holi bod gen i'n ei gynnig. Pan o'n i'n fengach, o'n i'n rhedag yn aml. Oedden ni'n cerdded rhedag mynyddoedd a pethau felly de. A dwi wedi rhedag o Gaerdydd i Gaergybi. Wedyn nes i wneud mynd i'r fyddin mor. Nes i'n diagnosio fo Erlen syndrome. Mae gen i fi nifer o anhysterau eraill. Dwi'n mynd i weld rhai pobl yn eu cartra, rhai pobl sy'n bregus ac yn hyn. Dwi'n teimlo bod fi'n cael lot mwy allan o bobl pryd maen nhw yn eu cartra eu hunan. Maen nhw'n agored i siarad mwy. I used to have somebody come on a Monday. She's from Pellygroes and she used to come. And then she stopped coming. Well, I don't see anybody. I've got good neighbours, but they're all working. I don't know if I can get out to go on the bus or whatever you're saying. You just can't ask people. But she's been very kindly sorting things out for me. Community Link has been a fantastic project that's helped people achieve real outcomes in their lives. Outcomes such as reducing their loneliness, making new friends, forming those social relationships, and really addressing issues such as their mental well-being. Mae hi ar hyn wedi bod yn fendith o i fi ddwy achos mae hi wedi cyfeirio fi at wahanol wasanaethau sydd ar gael yn y gymdeithas. Dosbarthiadau dylunio, dosbarthiadau cerddoriaeth, neu men shed i fyny'n cibin. So again, it's really taking the pressure off GP services, putting people at the centre, asking them what they need, understanding how a social prescription model can really help those people achieve what they need and reduce pressure on health services. Da ni'n gweld lot o gleifion yn aml sydd nid yn unig efo problemau meddygol, ond problemau hefo tai, hefo arian, hefo unigrwydd. Ac yn aml da ni'n gallu gwneud yn byd yn hawdd iawn ynglyn â'r problemau yna. Wedyn mae'r gwasanaeth yma wedi bod yn wych o ran gallu cyfeirio ymlaen i rywun sydd efo cyswllt efo'r trydydd sector a gallu cynnig pethau ychwanegol i'r cleifion i drio helpu delio efo'r problemau sydd allan o'n rheolaeth ni. Ac yn aml da ni'n ffeindio bod nhw'n dod yn llai aml achos bod nhw yn setlo hefo'r problemau eraill oedd yn rhan mawr o'r broblem oedd nhw'n dod ata ni hefo'n wreiddiol. Da ni'n gallu cyfeirio ryw oedolyn ymlaen at y cynllun. Dwi wedi gweld pobl sy'n reit ifanc, hefo problemau iechyd meddwl, sydd wedyn wedi arwain at problemau hefo arian a methu cael fforddio tŷ a bwyd, ac yn amlwg a wedyn mae'n gallu mynd ymlaen i rywun arall sydd yn 80au, sydd wedi colli ei gymar ac wedyn yn unig iawn ac yn cael traffaith i fynd allan o'r tŷ a dysgu sut i goginio a edrych ar ôl ei hun. So mae yna ystod eang iawn o edrannau yn addas iawn, achos yn amlwg mae'r trydydd sector efo lot o bethau ar gael i'r cleifion yma. Hefyd, y broblem oedd bod ni ddim yn gwybod lle i gyfeirio'r cleifion yma o blaen, oherwydd mae pethau newid yn aml yn y trydydd sector, ac yn anffodus mae pwysau amser yn gallu mynd yn drech. Wedyn mae'r cleifion yma'n gallu cyfeirio hunan i'r cynllun, neu da ni'n gallu e-bostio rhian sy'n gweithio Mantell Gwynedd, neu yn sicr da ni'n gallu rhoi cerdyn busnes iddyn nhw gyfeirio ymlaen pan maen nhw'n teimlo bod yn briodol. Mae'n helpu'n iechyd i oherwydd bod o'n gael ei allan o tŷ a nid ydy hynny, mae'n helpu fi gymdeithasu sydd yn helpu fi'n emosiynol a mae hynny'n gael knock-on effect efo bethau eraill sydd yn rhoi fwy o hwb i chi a fwy o ynni yn eich i fynd allan. A wedyn, oherwydd bod chi'n cael fwy o ynni yn ystod y dydd, da chi'n defnyddio'r ynni yna, so da chi'n cysgu fel a glwniad hynny. Mae Mantell Gwynedd fel corff yn barel sydd efo gwybodaeth eang am gweithgareddau, clybiau, mediadau a gwybodaeth am
pethau sydd yn ardal arfon ac hefyd sydd yn annibynnol. Fel arfer dwi'n gwneud 2 i 3 ymweliad. Yr un gyntaf, jyst i gael sgwrs, gweld beth di anghenion, ella beth di pryderon, a wedyn fyddai wedyn yn sôn ella am un o 2 o bethau lle dwi'n meddwl, ond dwi'n mynd i ffwrdd, a wedyn dwi wedyn yn hel gwybodaeth a ffeindio allan mwy i anghenion yr person. Wedyn fyddai'n mynd yn ôl a wedyn fyddan ni yn cael sgwrs wedyn, fyddai'n trafod, dwi'n neud pecyn a mae'r gwybodaeth yna i gyd fatha i gael ei ddefnyddio allan wrsos yma, mis nesa, ond bod nhw ymwybodol o beth sydd allan yna. She's worked, moves heaven and earth to do things for me. Well, things have changed for the better. Wedi bod yn bendith i fi gael gwybod bod yna bethau gwmpas felly.